saihuan sa peuhmah mate. Tua ahih ciangin ah ZDF in ah cik ciangin ah hong kipan sawm a, Zogam a ding nasepna mabante khawng ah mate, bang danin ah kalsuan toh zel sawm na hi uh hiam cih mate, mipi theih ding kilawm na sakte tawm nong hawm lai dia. Nang ZDF president thak liklek hi mawk na hih ciangah tua hi ei. Oh. ZDFI maw, Zogam Development Foundation Institute ci hangin. Tua in i cihna pen mailamah Zogam i cih mawk pen ei gamdang a tungkhinsa teng a diakin gam thumna bang a tungkhin teng pen a ciah kik i om leh 99.9% bang bel a teng suak ding danin kilamen zaw mai hangin ah. Ahi hang i gam i nusiatna i pianna i gam pen ki-it kingai ngeungau tek cih pen gengen kul lo maw, i khuaitui teng zong, i khuaitui ciat zong kiphawk. Hi in ah tuate pawl gengen kul lo i ciah kik kei ta zongin Zogam i cih ahih kei leh i khua i tui ciat pen na maimang sam lo dingin a ngak a kem pen na om pelmawh ding e. Tuate pen i mipih i sapihte mah uh ahih cianga ei gam thumna bang a om a tungsa Zogam thak a diakin America le Western gam, Aussie cih bang maw, cih bang tuamtuam gam thupi tuamtuam a tungsa tenah i pusuahkhiatna i pianna i gam pen i le-et kik ding kisam maw, kisam mahmah. Hin a galvai cihte khawng zong vaisahpi le thuthukpi khat hin a tuate zong hi masa khol lon. I gama i nusiat mataw a om lai, i Zogamah a om lai Zomite tuate i nuntakna mahmah koici lapsang ding mate. I gam sungah tuni ahi gam khawngah ei suakta kei in i om zihziah cianga ahih kei leh minam khangtosate i dinmun le amau i thupitna amau i khantoh ziate i muh tohtoh semsem cianga i khua i tui i minam i deihsakna pen khang semsem lai e. I va ciah zawh lian loh petmah bel tua pen khat le khat zong kimawhsak theih hi khol ken cin. Ahi zongin tu laitaka i omna mun dinmun paninah i nusiat i pianna i khua i tui i gam i lei koici banga puah khawm thei ding, koici zun khawm thei ding hiam cih pen thupi mahmah ding e. Tua ahih cianga hih ZDF i cih inah bang le bang le mailamah i sumte ni khatin coffee hai khat i dawn pen kei bang coffee a duh mahmah pawl hin kei coffee duh pen Starbucks zong hi khol lo, Starbucks bang khauh sa lua inah Dunkin Donut hin hai khat cianga pek thum dektak tung e tax tawh maw. Ni khata hai khat pel lo a kidawn hin tua i coffee hai khat dawnna pek ni khat pek thum cih khawng pen khol inah mi khempeuh in a tawm penpen ni khatin mi khat cian $1 ta kholkhawm inah tua teng pen hoihtakin mataw hih sum le paite a zek siam a pungsak siam ding management lam tawh kisai hoihtak kivanin kholkhawmin hi leng hih sum le paite in ni khat ni cianah Zomi sangkah zo lo tampi zong sangkah zo sak thei mataw. Tua ciang Zomi sungah a lamet huai a tungtuang deuh makai muanhuai tampi zong hih sum le paite inah piangsak thei. Aw, tua khit cianah i Zogamah i kisap mahmah Chiang Mai i sawngsiauh maw, cidam nading zatote ahi zong, zato vanzat tuamtuam cih bang ahi zong, tua ciang pilna sin nading sanginte, sanginn sunga vanzat ding kisomna tuamtuam cih bang, tua ciang kongzing lampi puah dinga kisamte mataw, ahi i hih zawh ciangciang khat i neihsa mi khat in ni khat $1 bekbek kholkhawmin gawmkhawmin mapang khawm leng tu zawh kum 10 bang ciang tua pen hong thupi mahmah ding, tampi tak na sem zo ding hi lo hiam cih tua ngimna tawh 2030 project cin kum 5 sung sin masa ding. Mataw, tua sungah ni khat Zomi le Zogam a ding a kihel pek khat bekbek tawh, dollar pek khat bekbek tawh a kihel nuam kua teng om, tua teng kaikhawm ding. Tua a kihel, hel kha khempeuh in zong suak taktak a i gam a ding tua, tua, tua cih ni, mataw, makai tua, tua, tuate, tua dan ding, khangno tua dante om hi ve aw, tua koici bang pattah khawm ding hia cih. Hih pek khat ta tawh a kihel khempeuh in ah i ngaihsutnate sung khawm ding, group khat nei khawm ding in ah tua Zogam le Zomite khantoh nang, kiphungvuh nading, kipattahkhiat nading, makai kician, makai gina khawng hong piankhiat theih nading a hanciam to ding cih tua ngimna tawh ZDF in 2030 project i cih pen a kumin kum 5 hi dingin tua mi khat dollar khat ta gawm khawm in ah na sem khawm leng cih hi in ah tua hih lian ni ei cih zong mataw a om gega hi tuan lo, kaikhawm photphot ding, tua tungtawn a makai muanhuaite in ah hong zun toto ding, mataw a ZDF zong hi nawn lo ding in ah Kawlgam a makai kuate, kuate, nasem kuate, mataw tuate tawh gam le minam a it a vei makai kipawlna khempeuh tawh khut kilen a na sem khawm to ding cih ngimna hi maw. Ei lam pan pen ni khat pek khat bekbek i coffee dawn zah zong hi kei ei maw. Tua tawh pangkhawm ding, ma pangkhawm leng cih thu hi in ah hi thei leh tu kha sung bangin kipan leng cih i ut hi in maw. Tua khat mipi tungah zong ZDF in tangko khiatna khat a sawt lo in nei leng cih lunggulh hang ei maw. Lungdam ei, tua nong dot khat. I ei, lungdam huai ei. Tu laitak bang hi leh a tamzaw mate, ei mi sungah mipite patauh mahmah bang hiam cih leh Zomi min khat pau lam in ah, mimal khat i hamphatna ahihna kimu zeuhzeuh mate. Zomi min pau lap in a hiang mimal khat bekin hampha cih dan a om loh nading. Tun gentehna bang ZDF bang hi leh, tua dan in ah pawlkhat in ah a hih pen hong tam luat ciang a Zomite a ding in ah i ngeina dan khat hong suak hia leh minam khat pau lam ding in ah mimal khat maw nih maw khat in bek khawng in ah hamphatna hong lak khak loh nading in ah, tun ZDF in deihtak a tun project, 2030 project hong dingkhia ding, pawlkhatte lunghimawh e. Aw, hih i Zomipihte pen Zomi min pau lap in amau mimal khat le nih maw, makai khat le nih bekin maw hong hampha kha le lunte cih tantaya sei a nei zong pawlkhat om ding a ngaihsun. A hiang kei bang ngaihsutna ciangciang bang hi leh mi tampi takin sei uan zak in, member zong a lut nuam tampi tak om khin mate. A hiang pawlkhat a lunghiang zong pawlkhat om ding a ngaihsun maw. In ah tuate tungah hih ZDF in ah, hih mimal khat bek le nih le nih bek mate, makai khat le nih bek i neih tuam theih ahi loh dan le a kua teng i neih tuam theih hi, a kua teng i neihsa hiam cih mate, hih ZDF tawm khat nong gen beh thei ding hia? ZDF tawh kisai mate, pawlkhatte lunghimawh e, sum piapia in khat le nih khawng bekin hampha den kei cih pen tam lo tai ciang a mate, hih 2030 project hong kipan khia leute khat le nih, ZDF sungah khat le nih khawng bek i hamphat nading a ngimna a hiam, ahih kei leh, den a i cih den tua dan in ah khat bekin ownership nei thei lo ding hi cih mate, tua tawm khat a gol zaw deuh in nong gen thei dia? Aw. ZDF i cih limlim pen khatna pawlkhatte in ah mi tampi tak ten tel lo in ah kipawlna a thak phuanphuan khawng kici ngeingai e maw. Kipawlna thak hi peuhmah lo ZDF i cih pen. ZDF i cih pen ZIUSA sunga a om department khat mataw suakta taka na a sem ZIUSA Board of Director tengin zong mataw ZDF pen i gam i lei veina tawh nasem dinga tavuan a piak ci mai ni maw. Muanna le deihsakna tak tawh na sem ding cia ZIUSA in a phal taka amah ZIUSA umbrella nuai-ah ci ni maw, bikha nuai-ah a om committee maw, department khat ci mai ni maw, committee khat hi in ah. kipawlna thak hi lo e. I muh theih ziau dia ZDF i cih leh ZIUSA hi ziau lel maw. In tua in ah a diakin ZIUSA i cih pen a zaipi hi in ah zong ama i ZIUSA i emphasize diak ahih leh pen ei theihsakna ciangciang ah America gam sunga om Zomi teng hoih taka kikaikhawm a, mataw, i ngeinate kemcing ding, mataw, Zomite khat le khat kihuai ding, kidon ding, kikem ding, kilamto ding cihte pawl a diakin domestic America gam sung maw, koici bangin ah Zomite hoih taka mapang khawm a hanciam khawm ding cih tua pen ZIUSA makai lamte in ah deih taka nidang peka a sep ci ni. ZDF in ah pen hih America gam sung cihte pawl sanga i nusiat i Zogam mahmah, mataw, i nusiat inn lama om lai Zomite khangthakte koici banga zun ding, koici banga kem ding cih tua lamsang emphasize deuh dingin, mataw, tua lamsang uk usapi dingin ah inn lam tawh kizopna deih taka khantohna sem ding ci hi in ah, a taktaka ZDF pen kipawlna thak hi lo in ah ZIUSA hi ci a i muh theih ziau ding tua pen thupi ding maw. Tua ahih cianga in dena na cih mi khat i credit ngah nang le mi khat le nih i hamphat nang cih ciang a ngaihsun hi leng pen a ZDF khawng kisam len khawl vitvet ding e. In hampha lo lua kisa a kisuplawh ngekngek hi zaw tu ciangciang maw. In i hun la sum, i sum le pai zong la kipiakhia veve maw. In nasep awl liang ma zong, ihmut cim lo liang ma zong lai khawng zong kitu ci mai ni. Tua banga a kipang toto hi in ah, hihte khempeuh pen tuna a gah i muh pah zuahzuah lo hang hun khat cianga hong om ding e. In tu ciangciang tawmcing gen ve leng i minam sungah i kisap mahmah pen bang hiam cih leh makai hoih kisam, makai gina ci ni maw, makai leader hoih kisam in, tua makai hoih pen hoih taka a ZDF ahi a, a Zomi kipawlna khempeuh in i makai taktak ding koici banga hong piangkhia ding hiam cih khangno sungah tua khangthak Gen Z sung maw, ahih kei leh Gen Alpha sung maw cih bang tua khangthakte sungah naupangte hoihtak i pattah to kei leh makai lawhsam mahmah e maw. Tua i dinmun pen makai i cih cianga hoihtaka i minam a nitna khana hong makaih ngam ding. Mataw, tua khit ciang makai khat ahih cianga lawhcinna kician khat a mu zo zong hi ding. Tua khit ciang mipi Zomi tampi tak tawh ci ni maw, a vekpi zaza bel hi zo ken cin, Zomi tampi takin a muan a suan le a belh, Zomi tampi tak tawh a kikhawl thei, Zomi tampi takte i thu le la a thusim makai ahi kul cih bang maw. Tua khit cianga hih pilna siamna, makaihzawhna, tua ciangin ah kipiakkhiatna, supngamna cihte pawl a nei makai khangthak pen i pattah ding kisam lua maw. Tua ahih cianga hih ZDF in zong inn lamah sangkah zo ding, mataw, makai, nainganyi lam a siam, upadi lam a siam makai thei ding kua khawng om ding hiam cihte pawl mai lamah zong to a, i gam le i minam hong makaih ding cihte pawl hoih taka i muithoh ding. A mi mahmah, mataw, kitengkhia, kikaikhia, i mipi, i gam, mataw, minam liante tawh liangko kikim a hong kalsuanpih zo ding khangthak makai pen i muhkhiat loh phamawh maw. Tua hi in ZDF in maban pen tam lua mahmah i sep ding. En sangkah zo lote kahsak, mataw, i gam mahmah zong, tuna i gam pen nainganyi party lam khawng tawh zong tawmkhat paito zel le, i gam sunga Zogam a kongzing lampi cihte pawl phuanphiu hi cih peuhmah ei gamdang omte i pek khat pek nih kidon tawh a kipuah zo ding nam hi lo ahi ve. Kawl, i khamtung gam maw. Tulaitak mahmah in dollar billion 1 bang a nei hi phial dingin Khamtung gam kongzing lampi teng a hoih dinga bawl ong kici le zong dollar billion 1 in zong puah zo lo ding ahi ve i Khamtung gam kongzingte maw. Mual le guam lak hi inah a hamsa mahmah ding e. Tua ih cianga hih i Zogam i cih mawk pen kumpi kician khat mah tawh mapang khawm a, kumpi mah gam kumpite man deihtaka ong khuatpih, ong puah, ong zutpih kei leh lem lo ding ahih cianga, nainganyi lam mahmah i gam a vei ding, mataw, Kawlgamah a kah kumpi ulian, mataw, kumpi tuamtuamte tawh, gamdang kumpi tuamtuamte tawh deihtak kiho thei a, kizom thei a, Kawlgam kumpi mahmah tawh, mataw, kumpi ulian mahmah zong suak a, mataw, gam kumpi mah tawh vaihawm khawm ngiangiat a, i kongzingte, i sangte, i zatote cih bang hoihtaka i lam kik kei leh ei i kidon kiaukiau tawh bel i gam puah ding, development a pian ding pen hamsa mahmah ding hi cih tua i theih ding, tua khat thupi mahmah ding maw. Tua ih cianga hih pen thusaupi nisi simankeng hi inah, hih 2030 project khit ciang zong 2040 project cih bang om toto mai ding maw, a kisam hi ta ih cianga. Tua hi inah hih ZDF i maban pen thubaih hi lo, mataw. Ko khawng zong tu laitaka a pil a siam, ko sa a pil a siam a thei zaw tampi tak om in, ko pen phulum phul nading leikhan pet le a cih dan hi lel inah, mailamah kote i sep zawh loh tampi a sem ding makai zong om ding, tua bang hun ciang ko bang, bang cia, a sem zo ding, a bawl zo ding om le munte ki-awn diamdiam ding ci ni maw. Tua bang a ma pang khawm dingin sem khawm ding. Tua ngiat tawh i hih kei leh Kawlgam mahmah, i gam, Kawlgam i kumpi khawng mah tawh hoih taka khut kilehna na i sep khop ngiatngiat kei leh i Zogam zun ding, i Zogam puah ding pen a baih lo ding khat hi cih ciang hoih taka i theih ding thupi maw. Tua hi inah ZDF i maban pen sau mahmah hi, sah mahmah hi. Ma pang khawm ni, thu ngen ni, mate, Pasian muanna tawh pang khawm ni. Topa inah a hun khat ciang inah i gam a ding ZDF tungtawn in ahi zongin ah, mataw, Women Power, Zomi Women Power te tungtawn in ahi zongin ah, makai hoih, makai gina cih khawng Zomi khangthakte sungah a pattah khia zo i hih ding, tua pen i lunggulh mahmahna le i utna khat, tua i sunmang teng khawng hong phial lian gawp ing ei, lungdam ei. Zak nop ei mate ka, thangah beng aw, Pu Khat Thang na gen ciang 2030 project banah mailamah 2040 project zong om to lai ding khawng na cih ciang bel thangah semsem mai ing mate. I gam pen i et et ciangin a foundation a kipan na man het lo hiam bang hiam, kipuah phat ding, kibul pat ding om mahmah hi le kilawm mate, thuan kum 5 simankeng, tua khit teh kum 10, 2040 project zong a kisap le om to ding hi maw, kaih teh ei tua khang in a hoih takin a foundation hoih taka i khiat zawh le i tak khang a nuamsa zo ding le a pil zo ding, a siam zo ding kihi pan dan hi na, hanciam mahmah kul ding dan hi ei mate. ZWP bang hi le, dena na gen le, a phoi a si pawlkhat in a kiphuan thakthak na cih le a kiphuan thak taktak pen ZWP hi cih khat hong gen bel leng mate. Bang hang a kiphuan thak hiam cih le, hi CNF ten i gam hong lak to ciang a Zomite bang le bang le hih banga kiom kei a numeite la i pau ka pau theih nading mahmah om lo mate. Kote ka han ngei ngai uh sanga nupi teng, numei teng mun khat a kigawm ni ei cina, i min ding bang hiam cina ZWP kivawh pakin a hoih zong kisa na tua kizang suak mate. Ka kipatna taktak uh pen Zomi movement, i Zomi hihna, i identity dinpih ding cih ngiat tua kipankhia kai ciang vua ko numeite pen a kiphuan thak ka hi uh hanga a om ngei nai lo, a kiphuan masa pen mate, Zo, US gam a dinga a kiphuan masa pen, a phoi a si khat bana, state a zong register khin, nungkum pek a zong ki register khin khat hi cih mate, a thak ko pen a thak hi zaw, ahi hangin ah bang hang a thak hiam cih leh numeite hih dan in ah a genkhia ding a kipawlna khat kisamsa lua mahmah kei ciang vua, tua hang a hong kidingkhia in ah, tua kidinkhiatna tungtawn ah speak out ding mate, ka lungtup khat uh bang hiam cih leh speak out ding hi sese hi ve mate, i hih lohna khawng le i minam identity khawng hoih taka kiplet, i kiplet nading mun a kiplet i sak kei le zong, hoih i sak kei le zong mipi voice tang a genkhiat nading mate, mipi teng tang a genkhia ding ngiat a hong kipankhia hi mawk kei ciang vua, ko bel a pau lam bel hong nehsawh pian ding ka hi ve vua maw, nupite in ah maw. Bang hiam cih leh i Zomi hihna dinpihnate ah khat veivei ciangin ah hong nawngkaisak thei am le zong genkhia mai ding, hong simmuaisak le zong genkhia mai ding ci a kizo ngiat mate, sum le pai le na dang tampi tak sangin khat veivei ciangin ah i pau in zong thu tampi gen veve ciang a pau lam tawh mate, speak out na tawh mipi lam a pang a genkhiat ding pen ko ka thukim ngiat uh mate. Tua mah bangin ah Zomi hihna ah pawlkhatte leuleu in ah liberal taka sang lele, aw, khat veivei ciang Chin zong hi lalang e, Zomi i cih Chin hi, Chin i cih pen Zomi hi cih dan hi lo in ah, ZWP i dinpih ei leh Zomi pen Zomi mah hi a, Chin pen Chin hi cih mate, Zomi hihna ngiat pen ko ka dinpih uh, Chin hihna pen dinpih zo het lo hi ung maw. Tua hi ciangin ah Zomi tattat, Chin tattat, Zomi a tuam, Chin a tuam cih lian a dinpih hi in ah, conservative taka a kidinpih Zomi Women Power hi cih hi teng panin hong gen phapha nuam ung ei. In ah, Pu Khat Thang, hun tampi hong pia cin na nak